Ndang berengonku be tanggal i. Bege jo ito. Ndang adong sidohononku ito, holan selamat jalan do sidohononku tu ho itongku hasian. Sonang ma itongku di lambung ni Tuhan i ito. Itongku. Didokkon itongkon do tu ahu. Ngeri do lala ito, inna itongkon do ahu. Marsingerihonon ito ningku tu itongkon. Molo manang na mahuhuan do maboa do ahu ito, inna itongkon. Mengkel do mangalusi hata ni itongkon, alai di rohangki pe naeng na ndang do. Hape hudokkon ma tu itongkon. Jadi molo ito parjolo boha ma ningku ma tu itongkon. Hape ndang tong ma tutu itongkon, laho maninggalhon hami parjolo. Sayang do Tuhan i tu ho da itongku. Selamat jalan ma da itongku. Selamat jalan ma da ito, Bapak Roida. Naeng di edangku da eda, na marisuang be sude eda, na jomuna eda, tangkang gigingku paramangku dison. Margogo ma da eda, lewat Tuhan i ma di eda gogo. Bereng angka anggingku paramangku, ningku gogo do da eda. Angka anggingku paramangku dison da. Dukung hamu ama ida, dukung. Saling mendukung hamu da, saling mendukung. Mama itu tengok itu. Jangan dibuat susah lagi mama itu. Nang di ho da uma, ingkon kuat da uma, na pe parjolo anakmu. Sabar hita sude. Selamat jalan ma da itongku. Na pe so ison berem nang ison ma berem, sianturan do ito. Selamat jalan ma da itongku. Mana?